Yunanistan'da orman yangınları sonrası 300'den fazla kundakçı yakalandı. Alevler 45 bin hektardan fazla alanı kül ederek tarımı ve doğayı tehdit etti. Başbakan Mitsotakis sosyal medya platformundan önemli bir açıklama yaptı. Yüzlerce kundakçının yakalanması polis ekiplerinin çalışmalarının sonucunda gerçekleşti. Mevcut yasa yangın suçlularına ağır hapis ve para cezası getirdi. Yeni düzenleme doğrultusunda suçluların mal varlığına da el konulacak. Yetkililer caydırıcı yeni yasalarla orman yangınlarına savaş açtıklarını vurguladı.